Sewak Road, Dimapur, Lotha Assembly of God Church osor te Saturday phujur nala te ekta lash paishe, matha te jokhom thaki kena. Etu opor manu khan para murder shak kuri ase. Chief Minister Neiphiu Rio para Saturday din Tuensang te Phonglum Tyohar mana te special guest hoi kena jaishe. Etu saal Dimapur District Two Wheeler Taxi Association para tai khan laga nutun uniform introduce kurishe aru etu por tai khan toh laga toh shuru hoishe. Assam Chief Minister Himanta Biswa Sarma koishe ki Congress para Ram Mandir event laga invitation mana kura toh bhal ase. Kile mane tai khan toh Babur ke bhal lage. Hello viewers, moi Lomika Chumi, apni khan sob ke NLTV Prime Time te swagat kuri ase. To ahibi dia khobor khan sai lobo. Dimapur te Saturday phujur 7 aro 8 baji majot Lotha Assembly of God Church osor thaka Sewak Road nala te pehchan nathaka lash ekta paishe. Khobor hisab mura manu toh matha te jokhom hoi kena thakishe. Police para lash ke Dimapur District Hospital te postmortem karone pathaishe. Victim toh kineka kuri kena morishe, etu toh janibole paria nai, kintu allegedly murder kurishe koi kena manu khan para shak kurishe. First, aji morning 7 to 8 laga majote ekta information pa hisab te police khan Sewak Road kuntu ase, ete ahi kene takhan ekta body retrieve kurishe, means dead body ekta thakala pala moikhan khobor ekta pai kene etia ahala ase spot te. Aru body bi kote paishe koile toh ekbar first apni khan ke jaga dikhai dibo. Etu hi nala ase, etu nala te body tu giri ne thakishe. Age koishe koile toh talaka sa hisab te around 35 to 40 laga age laga bitor laga chokra ekta thakishe. Aru tai kinka murishe, nohole bi ki reason pra murishe, etia karne tu confirm nai. Hoile bi koa nishina, tala matha te ekta injury tai sustain kurina thakishe. Means matha te ekta injury thaka laga bi police khan pra saishe. Aro etu nishina police khan bi takhan aishe, takhan la kam kuri kene body area ke bhal pra takhan ekbar sa sai kuri kene area takhan search kuri kene body loi jaishe. But moikhan jana nishina bi, yate manu khan koa nishina bi etu murder suspect hobo pare koishe. Aro murder suspect koa tu confirm na thaka karne kile taila body ke etia Dimapur District Civil Hospital te loi kene jai kene ase. Aro tate loi jai kene taike postmortem hobo, aro postmortem piche te hi reason of death ki ase, time kiman te morishe, kinka injury sustain kurishe, na taike kunba physically mari kene murder kura laga ase na ki ase, etu tu after postmortem janibo paribo. First, aji Tuensang District te Saturday din Chang jati laga Phonglum Tyohar mana laga akhri din te Chief Minister Neiphiu Rio pra hissa loishe. Rio pra X te post kuri kena Tyohar te hissa loa laga khobor janai kena Tyohar te hissa lobole para karone tai laga mon khushi janaishe. Tyohar khan laga significant cultural aro social values ase, aro future generation khan karone itihas ke preserve kure koishe. Etu khan pra sob manu khan ke pehchan ekta de koishe. Rio logot Rural Development aro SIRD Minister Metsubo Jamir, Home Guard aro Civil Defence Advisor Kisumyu Yimchunger, aro Commissioner and Secretary to Chief Minister Kesonyu Yhome bi Tyohar te hissa loishe. Pradesh te Bharat Jodo Nyay Yatra lobole thaka karone National Students Union of India Nagaland pra Saturday din Kohima te yatra laga flyer khan bhag kurishe. Janta khan majot etu yatra laga jankari phelabo nimite NSUI Nagaland team pra Kohima NSUI logot miligena etu flyer khan bhag kurishe. Dimapur toh Swachh Survekshan Award 2023 jitishe, Nagaland te cleanest city nimite. Ministry of Housing and Urban Affairs pra Thursday din New Delhi te function ekta ayojan kuri kena award toh dishe. Dimapur logot Tuensang ke bi state bitor cleanest city nimite award dishe. Kintu hosa para bi Dimapur toh cleanest city ase Dimapur tu etu award pabole fit ase. Etu sawal kile ulai koile, Dimapur laga jaga jaga te letra aro jabra khan inni misa mishi jaga te aro kunuba toh rasta tak te bi inni letra khan phekai kena thaka toh sob pra dikhi pai. Waste management toh thik pra nakuri kena thake aro main town area khan tak te bi letra jabra toh jama kuri kena thake. Toh enika halat te cleanliness city laga award toh kinika paishe? January 11 ekta award function hoishe, aru etu ke organize kurishe Ministry of Housing and Urban Affairs. Etu te ki hoishe koile toh, enka ase that ami khan laga state te duita district naam ulaishe. Ami khan ki jane, etia apni khan dimag te bi ahibo para, ami khan cleanest district pa laga ase naki? Etu wala hi hoi, moi etu la opor te hi apni khan ke bujabole ase. Dimapur district paishe cleanest city within Nagaland with a population of 1 lakh, aru etu upor thaka laga category te. Tuensang district, Tuensang town te juntu tahan award paishe, tahan bi same category ase, cleanest district city within Nagaland, aru population lesser than 1 lakh. Aru Dimapur tu greater than 1 lakh la category te pala ase. Ami khan la question simple etu ase, jitia ami khan laga district bhitor te letra laga etia bi komti hua nai, bishi uthi uthi kena ja ase, nohole bi waste management kuribo napare. Cleanest district pa tu ami khan bi shock ase, kinka kurine pai jaise, jitia asol te, asol reality te ami khan la district one of the dirtiest district ase. On ground reality te saishe koile tu, you have to accept this, that ami khan laga district etia tak bi clean nai. Ami khan bishi way pra etia bi bishi letra system te chuli ase. Ami khan logote proper waste management nai. Nohole bi manu khan logote civic sense lack kuri ase. Nohole bi kinka kurine etu waste khan generate kuribole ami khan minimize kuribo lage, normalize kuribo lage, etu tak bi ami khan lack kuri ase. Dimapur District Two Wheeler Taxi Association pra itu sal tai khan laga nutun uniform introduce kura piche rider khan itu uniform ke chula dikhi pai ase. NLTV pra itu opor bhal pra janibole Saturday din riders khan ke khota kurishe. Riders khan pra kuishe ki tai khan uniform chula shuru kuri kena olop din hoishe. Itu uniform karone association ke puisa jama kuri kena dishe koi kena janaishe. Riders khan pra janai dishe ki itia karone 200 nishina rider register kuri kena ase. Association pra kwa nishina sob taxi rider khan uniform chulabole lage kuishe. Etu uniform toh hoile toh union ba dia ase hoile bi poisa toh hoile moikhan ba di kena sela ase. Moikhan last year December pra selaishe hoile bi etia uniform toh hoile January 8 pra he moikhan ke show kurise. Etu toh niche laga scooty la number likhi na ase moikhan back side te na. Etia notun sal etu sal pra toh moikhan uniform lagai na ase. Etu pra ami khan uniform laga khan ke apni khan bi ena uthibi de kobole mon ase aro jodi eni ami khan para bishi mangi dishe nohole apni khan ke kiba ekta face hoishe koile bi moikhan la uniform la back side te moikhan la taxi number likhi na ase, etu kobole mon jai ase. Aro moikhan etu uniform toh 2024 te para moikhan issue kuri kena etia toh uniform genuine, etia toh official khan toh moikhan toh uniform lagai na chola ase. Aro moi ekta public khan ke awareness dibole mon ja toh moikhan etia toh uniform ase aro moikhan la scooty khan bi number plate khan toh yellow thake toh passenger public khan hoile bi taikhan boha time te etu age sai kena etu khan lote genuine khan lote bohibo lage. Ki mane, kunba toh side te ene private khan lukai na bi mari thake. Toh etu khan te bohi kena apni khan saman charishe nohole bi kiba kibi hoishe, etu toh ami khan bi responsibility nalobo. Etu para apni khan bi uthibole time te number plate sabi scooty khan laga aro uniform moikhan la union para moikhan ke provide kurishe etu uniform toh. Toh enka khan lote bohile toh apni khan karne safety hobo aro secure bi hobo. Hoi, etu toh etia toh compulsory ase. Etu uniform nathakishe koile toh chulabole allowed nai. Aro etu toh union khan bi time time te toh takhan parking khan te check kuri kena ahibo koishe. Toh takhan bi shuru hoi jabo etia toh. Aro uniform nathakishe koile toh apni koa nishina hoi, allowed toh nai chulabole. Etu ekta part te toh moikhan toh etu uniform bi hoishe moikhan la. Aro other part tu etu moikhan public awareness karne bi ase etu. Public khan eni ase, moikhan private bi cholai thakishe, etia toh private tu nai, commercial khan hi ase. Hoile eni kotha kotha eni alag dusra manu khan bi cholabo pare na. Etu karne moikhan etu public la ekdum genuinely kya kuribo karne. In case kiba kibi saman khan harishe, nohole kiba kibi untoward incidents khan hoise, ene hoile moikhan la yate piche te number bi thakibo. Aro moikhan etu genuine ase, etu janibo dibole moikhan uniform etu provide kurina union para na, etu etia lagai ase moikhan. District Planning and Development Board Peren para Friday din tai khan laga monthly meeting ayojon kurishe DC's Conference Hall te. Etu meeting toh Deputy Commissioner aru Vice Chairman DPDB Peren Vinod Kumar laga chairmanship bitor luishe. Assam Rifles pra Brahma Kumari aro Kripa Foundation logot miligena rally aro workshop ayojon korishe drug addiction khilaf Kohima te Friday din. Etu rally aro workshop to International Youth Day te luishe. Theme, Drug Free Nagaland bhitor te. Assam Chief Minister Himanta Biswa Sarma pra Saturday din koishe ki Congress khan Babur ke khushi pa nimite Ram Mandir laga invitation ke mana kuri dishe. Lord Ram aro Babur ke eki logot ahishe koile toh Congress khan pra toh Babur ke hi chunibo koi kena Himanta pra koishe. Invitation ke mana kuri dia toh bhal hi hoishe, kile mane tai khan thakishe koile toh event ke biya kuri dibo koishe. Congress को विश्व हिंदू परिषद ने एक बहुत बड़ा मौका दिया था अपना पाप कम करने के लिए। उन्होंने वो मौका नहीं लिया, तो आप और कैसे मदद कर सकते हैं कांग्रेस को? आप अगर रामलला का आपने अपोज किया, एक इकोसिस्टम खड़ा किया पूरा देश में कि राम मंदिर ना बने, फिर भी आपको मंदिर में बुलाया गया प्राण प्रतिष्ठा में, तो ये आपके लिए एक गोल्डन अपॉर्चुनिटी थे। आपने ये अपॉर्चुनिटी का इस्तेमाल नहीं किया। आपका मन नहीं है कि आपका पाप कम होना चाहिए। और उल्टा आपको याद होगा, जवाहरलाल नेहरू से लेकर राहुल गांधी तक सब जाके अफगानिस्तान में बाबर टॉम्ब का दर्शन करके भी आया है। तो उन लोग का बाबर से प्यार है, राम से कोई आस्था नहीं है। तो बुलाना ही गलत था, मैं मानता हूँ। किस लिए? आप उनको ही बुलाना चाहिए जिसका मन में प्रभु श्री राम का ऊपर आस्था है। राहुल गांधी, सोनिया गांधी क्या मानते हैं, क्या नहीं मानते हैं, कोई नहीं जानते हैं। और आज अगर बाबर और राम दोनों को खड़ा कर दे सामने, ये गांधी परिवार तो पहले बाबर को प्रणाम करेगा। तो इसीलिए मेरा लगता है नहीं गया तो शांति हुआ है, वो रहने से अनुष्ठान खराब हो जाता था। India bloc party khan pra seat sharing kurile bi nakurile bi tai khan ke eku asar nohoi koi kena Assam Chief Minister aro NEDA convener Himanta Biswa Sarma pra Saturday din koishe. Himanta pra koishe ki tai khan toh boycott kuribo aro olop piche te mili jabo aro olop thaki kena jhagara kuribo aro mili jabo, enika hi kuri thakibo koishe. देखिए, इंडिया गठबंधन सीट शेयरिंग करे ना करे, हमारा क्या फर्क पड़ता है? हमें तो चुनाव लड़ना है, जीतना है, तो उनको ये करना है, करने दीजिए। ये लोग बॉयकॉट भी करेगा, फिर एक साथ मिल भी जाएगा, फिर झगड़ा करेगा, फिर मिल जाएगा। तो ये daily soap opera आपको मिलते ही रहेगा। So basically they all entertain you. तो आपको एंटरटेनमेंट मिलते रहेगा। देखिए, इंडिया गठबंधन सीट शेयरिंग करे ना करे, हमारा क्या फर्क पड़ता है? हमें तो चुनाव लड़ना है, जीतना है, तो उनको ये करना है, करने दीजिए। ये लोग बॉयकॉट भी करेगा, फिर एक साथ मिल भी जाएगा, फिर झगड़ा करेगा, फिर मिल जाएगा। तो ये daily soap opera आपको मिलते ही रहेगा। So basically they all entertain you. तो आपको एंटरटेनमेंट मिलते रहेगा। देखिए, इंडिया गठबंधन सीट शेयरिंग करे ना करे, हमारा Congress pra Saturday din janai dishe ki Rahul Gandhi led Bharat Jodo Nyay Yatra toh Manipur laga Thoubal district laga private ground pra flag off kuribo Sunday din te. Manipur Congress President Keisham Meghachandra pra koishe ki tai khan yatra toh Imphal laga Haptakang Jeibung ground pra shuru kuribole permission mangishe. Hoile bi state sorkar pra kunuba conditions dishe aro akhri samay te venue toh 34 kilometer nishina move kuribole olaishe koishe. Etu mamla opor tai khan Chief Minister N Biren Singh ke khuta kurishe, kintu ijazat dia nai kuishe. Etu karone tai khan itya toh Thoubal laga private ground pra lobole faisla luishe. Bharat Jodo Nyay Yatra Manipur laga Monitoring Committee Chairman Dr. Ratan Kumar pra yatra laga launching venue te tayari sabole spot visit kurishe. Ex-minister aro committee member Bhupendra Meitei logot milikena Khongjom parking venue aro Khongjom War Memorial Complex te visit kurishe. Assam laga Congress manu khan toh sob Chief Minister Himanta Biswa Sarma logot hat milai kena ase koi kena All India United Democratic Front President aro Lok Sabha MP Maulana Badruddin Ajmal pra Friday din allege kurishe. Congress leader Rahul Gandhi pra tai laga Bharat Jodo Nyay Yatra shuru nakura age Ajmal pra Rahul ke chithi likhi kena etu kotha koishe. Congress laga 75 sal rule thaka homoi religious minority communities khan ke discrimination kura khan laga insaf mang kurishe. Puila chunav te Congress pra AIUDF logot mili kena khara kuri kena duita party para bhi duita duita jitishe, kintu CM tu AIUDF logot ally banabole mon naja karone tai khan logot duibar tu alliance bana nai koi kena hudi kena Ajmal pra chithi te likhishe. Assam te 11 seat ase aro itu ke jiti kena Himanta tu Prime Minister hobole kuri ase koishe. Mumbai pra Guwahati ahi thaka Indigo Airlines flight ekta Saturday din Bangladesh laga capital Dhaka te emergency landing kurishe. Flight to Guwahati sheher te bishi fog thaki kena low visibility hua nimite land kuribole para nai. Etu nimite phujur 4 baji nishina te plane to emergency landing kuribole ulaishe. Plane te 178 passengers thakishe, aru etu majot former Mumbai Youth Congress Chief Suraj Singh Thakur, kun Imphal te Bharat Jodo Nyay Yatra te hissa lobole jai thakishe, tai bi phasi kena thakishe. India Bloc pra Saturday din 2024 Lok Sabha polls nimite seat sharing, Bharat Jodo Nyay Yatra te hissa lobole aru alliance party logot jura alag mamla khan opor virtual meeting luishe. Meeting te bloc leaders khan pra alliance laga convener chunibole opor kotha kurishe. Meeting te Congress leader Rahul Gandhi, NCP chief Sharad Pawar, Tamil Nadu Chief Minister aru DMK leader MK Stalin aru party leader Kanimozhi Karunanidhi, Delhi Chief Minister aru Aam Aadmi Party Chief Arvind Kejriwal nishina dangor leader khan meeting te shamil thakishe. Bloc laga meeting naloa age AAP aru Congress majot jhamela thaka age khotom kuribole juakali Congress leader Mukul Wasnik laga ghor te meeting luishe. Congress President Mallikarjun Kharge ke Saturday din India Bloc laga chairperson banai dishe. Bihar Chief Minister Nitish Kumar ke convener banai dishe, hoile bi khobor hisab Kumar pra itu post ke mana kuri dishe. Itu nutun development do bloc pra unanimously virtual meeting lua homoi faisla luishe. Meeting te Samajwadi Party Chief Akhilesh Yadav aro Trinamool Congress Supremo Mamata Banerjee thaka nai. Senior Congress leader Shashi Tharoor pra kile tai laga party do Ram Temple event te najabo, itu opor janai dishe. Tharoor koishe ki consecration ceremony do BJP nimite political mileage pabo nimite ase koishe. Aru judi Congress pra itu te hissa luishe koile do, itu do khali personal nohoi kena political choice hobo. Tharoor aru koishe ki Congress te alag alag dhorom te vishwas kura members bishi ase. Aru party laga Hindu manu khan do Ram Lalla ke prarthana kuribole pura hak ase. Kintu incomplete temple nimite political event te ja aru itu bi eneka homoi te to ruling party laga political interest nimite faida thaka nishina ase koishe. Delhi Chief Minister aro Aam Aadmi Party convener Arvind Kejriwal ke Enforcement Directorate pra Delhi liquor policy case te huda hudi nimite fourth summon dishe. Kejriwal ke probe agency pra January 18 te matishe. Jua bar January 3 te Arvind pra summon to illegal ase aro etu to khali tai ke giraftar kuribo nimite hi ase koi kena skip kurishe. Etu logot aro November 2 aro December 21 te bi summon to skip kuri kena thakishe. Delhi to dui din nimite Saturday din sobse thanda rati samna kurishe. Delhi laga last village Ayanagar te minimum temperature to 3 degree Celsius te nami kena thakishe. Delhi aro National Capital Region te thanda aro dense fog condition chuli thaka homoi India Meteorological Department pra red alert dishe. Mosam logot jura mamla nimite Delhi aro alag jaga khan te 18 Delhi bound train 1 ghanta pra 6 ghanta deri hoise. Etu logot Delhi airport te low visibility hua nimite kunuba flight operation deri hoise. Officials khan pra Friday din janai dishe ki itu hapta te Delhi Police pra operation kura homoi choita manu ke giraftar kurishe aro 12ta pistol aro 75 live cartridges dhurishe. Force pra special cell pra Republic Day mania agot arms trafficking khilaf drive kuri ase. Itu homoi force pra bishi personnel ke deploy kuri kena patrolling aro gari checking khan kuri ase. Police pra koishe ki tai khan Indian Penal Code bitor thaka section 188 violate kura manu khan opor kara pra kadam uthai ase. Strategic location aro Delhi laga border jaga khan te tai khan kara pra CCTV control room pra sai ase koi kena bi janai dishe. Mid Western Nepal laga Dang District te Friday rati passenger bus accident hui kena 12 jun nishina manu morishe. Tate dui jun to Indian ase aro 22 passengers khan jokhom hoishe koi kena Nepal police pra confirm kurishe. Police pra koishe ki bus to Nepalgunj pra Kathmandu jai thaka homoi bus to Rapti nodi niche te girishe koi kena police pra koishe. Mora manu khan majot aat jun ke hi pehchan kuribole parishe aro tate dui jun Indian thaka te ekjun to Bihar aro ekjun to Uttar Pradesh laga ase koishe. Mauritian sorkar pra January 22 te Ayodhya Ram Temple laga inauguration mark kuri kena public servants khan ke one off special leave 2 ghanta nimite dibole elan kurishe. Etu leave to Hindu manu khan ke Ram Temple laga inauguration laga prarthana te hissa lobole paribo karone dishe. Ram Temple laga pran pratishtha te Prime Minister Narendra Modi aro alag senior leaders khan hissa lobole ase. Etu logot ceremony to live bi telecast kuribole ase. Kohima Busti laga 66th edition sports meet to Saturday din shuru hoise. Kewimia Ground, Zekezo Kohima te Advisor to Chief Minister aro IDAN Chairman Abu Metha to sports meet laga chief guest aro Nagaland Football Association President K Niubo Sekhose to guest of honour thakishe. Abu pra X te post kuri kena etu sports meet laga hissa hua nimite khushi janaishe. Inaugural function to grand extravaganza thakishe koi kena Abu pra janaishe. Kohima Busti laga manu khan pra bhal pra swagat kura nimite Abu pra dhanyavad dishe. Moi khan laga manu ke dangor heights te punchabole Abu pra eki logot kam kuribole tai laga akha janaishe. Etu logot moi khan laga manu ke garv kuribole etu platform pra champions produce kuribole tai laga bhabana janaishe. Etu sports meet to January 20 te khotom hobo. Dimapur te Saturday din NLTV pra rickshaw puller khan ke huda hudi kura homoi tai khan pra koishe ki 20 taka kama pra jivan sustain kuri ase. Rickshaw puller pra koishe ki tai khan hodai din Dimapur Municipal Council ke 10 taka de aro sal de 200 pra 300 tai khan laga license nohoile bi rickshaw number ke renew kuribole karone de. Ajikali manu khan rickshaw para aha ja kuribole mon najai, aro etu nimite tai khan puisa kamabole napara hoise. Rickshaw puller khan koise ki din te tai khan kitiaba 100 nohoile 200 nishina hi kamabole pare koise. Rickshaw tu tahan kun pra saise, nohoile bi tahan ke tu tax khan loi na noloi, nohoile bi tahan tu kote jaga pra ahina etu rickshaw tu ami khan Dimapur te kiman sal hoise etu chola tu, etu khan jani bole ami khan yate rickshaw laga parking nohoile bi rickshaw laga lane te ahina ase. To yate ami khan la samne te rickshaw puller ekta bi ase. To tai ke bi etu laga opor te olop huda hudi kuri sabo. Etia to JMC porai sai ase moi khan ke, hoi. To apna khan tu etu rickshaw te nohoile bi authorized number khan thake. To apna khan rickshaw te bi ase na nai etu number khan tu? Etu number to ase. Na, etu sal sal te na change kori thake. Ek sal pichote pichote change kori thake. Loi, 200 loi thake. Na, etu 10 taka moi khan tax laga kagoj di thake tai. To kunba manu to 20 diya, kunba manu to 30 diya, eneka bara. Kunba morom pora 30 diya, nohole 20 diya. 500 bi kamai, etu kamai upor te to manu bera upor te ase. Manu to kiman berabo imane kam. Nohole kunba din 300, 200, 400, 500 eneka kamai. Iman to etu DMC laga khali 10 taka laga token loi, aro gari laga malik ase, tai ke 70 de hodai, etu ase. Gari laga bhara to 70, ene passenger laga town trip to 20. To viewers, itya nimite khobor imani ase, apni khan sob sai thakibi Nagaland TV.